che in cosa stanno siamo con me? Bara sono. Alla anschile che fregare mire ni io non. Tu davvero un ferrement. Ah. Tu davvero ni stai che fare il live nu. Skilla la che trinco. Það er ekkert verið í sambandi við hana Láru en hún kunni að hérna sem það komst. Æ, þetta bara var svolítið flókið. Hún var hann eldri og komin í kærasta og eitthvað. Hann bara vinur minn! Ég drep! Dauður! Fokkin dauður, gamli! Ríða. Það eina sem strákar hugsa er að fara rík. Það svo rólegur. Já, líka vel við. Amma, please, komdu bara heim. Akkur get ég ekki bara farið til þín?